Hai ripengrang, ia na·simangko pilsataia rimchaksotaia ia gitalgipa video-na. Mijalo first round baita kal·jokna, 00 kal·jokmo. 00 kal·jok. Second-ara baita kal·jokna, ian second-de 24 kal·jok. 24 kal·jokmo. Jerangan mijalo contact ka·engachim anga na·simna ian 05 aro 66 aro 11-ko on·atachim. Ian mingprak mingprak ong·ata, mingni ginsin ong·atengamo. Da·ode ia 5-ni value-ra 0 ong·ani gimin direct 00 kal·atajokmo. Kal·anide ian ia minggnijan ong·achimne. Tade morning-o hala ka·e katkajok. Morning-o judi kal·ja success direct ong·genchimne. Uni gimin na·sona aganatenga, jerangan contact ka·na sikachim Sukrobar salobade contact ka·aibomo, jajengna nangjawa. Mijalo jerangan angni on·atgipako kal·e singachim uarangko make-up-na man·gen ine ka·dongsoamo. Man·ba man·chim motgene, changsade. Man·gen anga ka·donga. Uni gimin na·song jajengna nangjawa. Ian mijalba 05-ko on·ata dongachim mo. Ian value kal·ani giminsa. Ia 5-ni value-ara 0 ong·ani gimin direct 00 kal·jolatajokmo. On·tisade neng·kalangajok mijalde. Aro bang·an hit ka·ani gimin success ong·jakon anga chanchisoamo. Apsan jeba ong·china ian Sonibar salna tarik ra·bakbako na·sona mesokanggenmo. Sonibar salona tarik ra·bakba ian baita ong·genna. 06 aro 07, da·ode ja 6, 6, ja 7, 2024 mo. Da·ode ia 6 tariknira house-ara baita ong·genna. Da·o joljol na·sona mesokanggenmo. Da·ode house-ara iano 0 aro 5-an man·pilaenga angni nikanide house-de mo. Da·ode ending-ara baita ong·genna. Ending-de 4 aro 9 ga·akengamo. Ia 4 aro 9 ga·akenga. Uni gimin ia house aro ending-niko kal·on bajiako maikai kal·na nanggenna. Ian 09, 90, 59, 95 aro 04, 40 dake kal·bo aro 49, 94 dakeba kal·bone aro 54, 45 dakeba kal·na man·gen. House aro ending-niko mo. Da·ode joljol na·sona ian hit number-ko ra·baenamo. Hit number-ara baita ong·genna. Niangaibo joljol. Hit number-de ianode. 75 aro 63 aro baita ong·genna. Tasala. 06 mo. Ia minggittam. Da·ode ian joljol na·sona ra·batenga. Baita ong·gen. 48 aro 74 aro 32 ne. Ianiko kal·on bajiako maikai kal·na nanggenna. Hit ka·na nanggipako na·sona aganatenga. Ian 57, 75 dake hit ka·bo. Aro 32 aro baita ong·genna. 47 mo. 47, 74 dake hit ka·bone. 47, 74 dake hit ka·bo. Da·ode ianiko hit ka·on ulta ka·e kal·na gualpanabe. Aro ia angni hit on·gipa mamoniko ra·gija normalnikoba kal·bone. Normalnikoba kal·bo. Baskobarangde angni hit on·gipani kal·pilgija normalnikon kal·e katpilamo. Uni gimin ia angni hit on·gipa na·songni nikaniora kal·na krama kraja, na·songan gimikan hisapnaba tangamo. Aro na·songba gimikan value tele gimikan ma·sigipa donga ine anga chanchisoa. Uni gimin na·songan an·tangtang ma·sake kal·pachina na·songko mol·molatamo. Jerakode angko matnangna man·jana gitrake. Uni gimin kal·on an·tangtangni risk-o kal·bo. Da·ode ia angni house on·atgipakobade, angni house on·atgipa na·song nikanio melijagenchim ong·ode, ian ending-ko house donatnaba man·aigen. House-ko ending donatnaba man·aigen mo. Ko na·song cross ka·e kal·aibo. Maina nambalde ian tiljokniming on·atgenchim ong·oba, aske kal·aia unigimin. Da·okon bajiako mai dake tarinanga, tariming kal·bo. Ian important manchade ian brian ga·akna ang nikaniode ending. Ending ong·gen, house ong·gen, angade ending rim·enga mo. Angade ending rim·enga. Unigimin na·song iako ending namnikjagenchimode house-oba donatna man·aigen. Demina da·alni video-de iarangsan ripengrang. Nisoenggipa sakantiko chaksike nianina. Pilakkon mitela, pilaknan. Bye bye.